Ĝi estas Radio Havano, Kubo, elsendante el Kubo, libera teritorio en Ameriko. Saluton, mondo! Saluton, mondo! En Havano, ĉefurbo de la plej granda el la Antilaj Insuloj, parolas al vi la skipo de la Esperanto-redakcio. Ni tre ĝojas vin renkonti denove pere de niaj mallongaj ondoj kaj ankaŭ en interreto. Vi estas bonvena al nia programo. Kiel ĉiudimanĉe, ni proponas al vi novan renkontiĝon por paroli pri Kubo, ĝia nuntempo kaj historio, pri la vivo de kubanoj, muziko, kulturo, socio kaj politiko. La Esperanto-elsendoj de Radio Havano, Kubo estas aŭskulteblaj per mallongaj ondoj ĉiudimanĉe. Je la 8-a horo UTC ni elsendas al Norda Ameriko en 49 metroj je 6100 kilohercoj. Je la 16-a horo en UTC ni elsendas al Norda, Centra kaj Suda Amerikoj en 25 metroj, je 11 760 kilohercoj. Je la 23-a:30 UTC ni elsendas al Sudameriko en 19 metroj ĉe 15 730 kilohercoj. Memoru, ke vi povas sendi viajn mesaĝojn al radiohc@enet.cu. Trovu nin ankaŭ ĉe www.radiohc.cu. /eo. Memoru, ke nia poŝta fako estas 6240 en Havano, Kubo. Kaj vi povas trovi nin ankaŭ ĉe la socia reto Fejsbuko, Radio Havano en Esperanto. Karaj geamikoj, memoru, ke ni estas via amika voĉo, kiu trairas la mondon. Karaj geaŭskultantoj, la skipo de la Esperanto-redakcio elkore vin dankas pro via fidela kontribuo kaj raportoj. Ni bonvenigas vin en la dimanĉa elsendo de la 9-a de junio 2019. Memoru, ke vi povas sendi viajn mesaĝojn al radiohc@enet.cu kaj ankaŭ vi povas viziti nian retpaĝon ĉe www.radiohc.cu/eo. Alia ebleco aŭskulti nian elsendon estas ĉe la kanalo Jutubo de Mario Ruiz Carel pri Radio Havano, Kubo. Ankaŭ ĉe la portalo Studio de nia kara amiko Robert Purt. Al ĉiuj ni dankas pro via interesiĝo kaj subteno. Kiel kutime, ni invitas vin ĝui nian hodiaŭan proponon. Akompanu nin dum la venontaj 27 minutoj. La klimata ŝanĝo estas fenomeno, kiu endanĝerigas la homan specion kaj la naturon. La negativa agado de la grandaj potencoj industriiĝintaj, kiuj aldone instigas militon kaj minacas la pacon sur la planedo, estas fenomeno, kiu malebligas protekti la diversecon. Ne estu unu plia, ni prizorgu nian medion. Kuba Esperanto-Asocio festas ĉi-jare sian 40-an jubileon. Tiucele la kubaj esperantistoj sin preparas por tutlande informi pri la datreveno de la Kuba Esperanto-Asocio kaj organizas diversajn agadojn. Pasintsemajne, en la kultura vespero de la Havana Esperanto-Centro, la kubaj esperantistoj pritraktis kelkajn planitaj aranĝojn omaĝe al la 16-a de junio, kiam Kuba Esperanto-Asocio festos sian datrevenon. Oni planas, interalie, partopreni kelkajn radiajn kaj televidprogramojn por diskonigi la okazaĵon. Krome, estas preparata speciala solenaĵo kaj festo. Ankaŭ en aliaj provincoj, kiel Santo Domingo en la centro, oni planas ekspoziciojn kaj lokajn renkontiĝojn. Jen kelkaj el la celataj programeroj, sed en venontaj elsendoj ni plu sciigos al vi pri la 40-a jubilea programo de Kuba Esperanto-Asocio. Kaj lige al tiu ĉi jubilea agado de Kuba Esperanto-Asocio, ni volas eltiri historian okazaĵon, kiu estas trovebla en la unua volumo de la Historio de Esperanto en Kubo, eldonita en Havano. En nia pasinta elsendo ni rakontis, ke la Kuba Societo por la Propagando de Esperanto posedis librovendejon, kaj same okazis tre signifa evento, tio estas la publikigo de kurso en la populara revuo Bohemia, el kio rezultis parte granda nombro da esperantistoj en la unua trimestro de tiu jaro. En tiu sama kunteksto estiĝas la decido de la Nacia Societo de la Ruĝa Kruco malfermi oficiale por siaj membroj kurson de Esperanto gviditan de Alemán Ruiz, pro kio la institucio distingis lin per la Ordeno de Honoro kaj Merito, subskribita en Havano la 14-an de januaro de la jaro 1914. Sendube, en la jaro 1912 oni povas rimarki, ke okazis pluraj interesaj agadoj. Estis ja jaro de intensa agado en la esperantista universo kuba. Kaj jen alia elemento, kiu subtenas tiun ĉi konsideron. Rilate publikigaĵojn, en majo de tiu jaro, 1912, aperis la suplemento de Kuba Esperantista, tio estas la oficiala gazeto de la asocio. En tiu suplemento de Kuba oni pritraktis la internan vivon de la asocio kaj tie legeblas tre interesaj debatoj kaj analizoj de la tiama esperantistaro. Do, pri aliaj interesaj eroj de la historio de Esperanto en Kubo ni plu rakontos al vi en venonta elsendo, okaze de la baldaŭa 40-jariĝo de Kuba Esperanto-Asocio, la venontan dimanĉon, fakte la 16-an de junio, kaj cetere ni informas vin, ke sabate, la 15-an, okazos solena aranĝo, per kiu oni omaĝos tiun ĉi 40-an jubileon, kaj kompreneble estos festo, kie ariĝos ĉirkaŭ 100 da kubaj havananoj, esperantistoj de la lastaj kaj de la malnovaj generacioj de Esperanto-parolantoj en Kubo. Pri tio ankaŭ ni raportos en venonta elsendo. Kaj jen nia muzika propono, voĉe de la kuba kantistino Miriam Ramos, ĝuu la kanzonon Fidela amanto. Celante nur atingi vian amon, defiante la destinon vivas mi, kaj dum mi havos en miaj vejnoj sangon, mi volas ami vin, mi plene adoros vin, kaj nun tuta mia kor ĉiam estos por vi. Celante nur atingi vian amon, defiante la destinon vivas mi, kaj dum mi havos en miaj vejnoj sangon, mi volas ami vin, mi plene adoros vin, kaj nun tuta mia kor ĉiam estos por vi. Vidu mian ĉevalon, kiu staras tie, preta vojaĝi jam. Vidu mian ĉevalon, kiu staras tie, preta vojaĝi jam. ĉiam. Mi volus, belkolombino, atingi vian kolombejon, alflugi kune kun vi, eĉ fulmo sur mi ne falu, rajdadi vin sur ĉevalo, kiu staras tie preta vojaĝi jam. Vidu mian ĉevalon, kiu staras tie preta vojaĝi jam. Vidu mian ĉevalon, kiu staras tie preta vojaĝi jam. Mi volus sur via brusto la orbroĉo esti por vi, de via bundega rozaro la burĝono, kiun ĝi havas, rajdadi vin sur ĉevalo, kiu staras tie preta vojaĝi jam. Vidu mian ĉevalon, kiu staras tie preta vojaĝi jam. Vidu mian ĉevalon, kiu staras tie preta vojaĝi jam. Vidu mian ĉevalon, kiu staras tie preta vojaĝi jam. Vidu mian ĉevalon, kiu staras tie preta vojaĝi jam. Vidu mian ĉevalon, kiu staras tie preta vojaĝi jam. Havana Feletono, programero dediĉita al nia ĉefurbo, kiu festas sian 200-an jubileon la 16-an de novembro 2019. Por konatigi vin kun kelkaj elstaraj lokoj, historioj, agadoj, personoj kaj domoj de arkitektura valoro, ni invitas vin ĝui la Havanan Feletonon. Por Havano la plej bona. Kiel anoncite, en tiu ĉi programero ni jam pritraktis kelkajn interesajn lokojn kaj personecojn, kiuj estas tre gravaj en la historio de Havano. Sed ni ankaŭ menciis en la pasinteco lokon nomatan la Templeto. Temas pri tiu loko, kie eterniĝis historia momento de nia urbo, ĉar tie sub foliabunda kapokarbo estis, ni diru, fondita Havano. Ĝuste la guberniestro Francisco Cajigal de la Vega konstruigis tiun ĉi monumenton en la jaro 1724. Temis pri kolono trivizaĝa, kiu portas en la bazo du enskribaĵojn, ankoraŭ legeblajn, en la latina kaj kastilia lingvoj, aludanta tiun okazaĵon, tio estas la urbofondo. En la dekstra flanko de la kolono staras la legenda arbo, Kapokujo, posedanta kvazaŭ mitan aŭreolon, kiu memorigas la unuan arbon. Do, ni devas mencii, ke en tiu monumento, la Templeto, oni trovas gradojn, kiu estas tre sobraj, kun portiko kaj kolonoj. Ni volas iomete paroli al vi pri la interna parto de tiu monumento, la Templeto, kie oni trovas tri grandajn oleo-pentraĵojn de la franca pentristo Jean-Baptiste Vermeil, de antaŭ nelonge restaŭritaj, kiuj aludas la personecojn, kiuj ĉeestis la ceremonion, tio estas de la urbofondo. Pro tio estas tradicio, ke ĉiujare la 16-an de novembro, kiam oni fondis la urbon, ariĝas en tiu legenda loko havananoj kaj vizitantoj por realigi tradician pilgrimadon ĝis tiu ejo, kie la urbaj aŭtoritatuloj okazigas specialan ceremonion kaj alparolas pri la historio kaj nuntempo de Havano. Antaŭ, dume kaj poste oni rondiras la arbon kaj tuŝas ĝin, pledante por forigi malbonsorton aŭ por peti favoron, kio konsistigas tradician ceremonion, kiu renovigas la havanan fidon kaj animon. Pro tio, ĉi-foje, la magia kaj eleganta urbo, kiu festas sian 200-an datrevenon, renovigante sian animon, sian elegantecon kaj sian tutan vizaĝon, ankaŭ agas por refari ĝin kaj eltiri ĝin el polvo kaj fero, redonante al Havano ĝiajn promenejojn, parkojn, akvofontojn kaj fidele al la deziroj de tiuj, kiuj fidas kaj salutas ĝin, ĉar ĝi estas Havano. Origine Sankta Kristoforo de Havano, urbo mirinda, urbo de kontrasto, sed ankaŭ de optimismo. Ni daŭre parolos al vi en venontaj elsendoj pri havana felietono. Estimataj geaŭskultantoj de Radio Havano Kubo, nun ni dediĉos kelkajn minutojn por fari superrigardon tra Esperantujo, por scii kio okazis dum la lasta semajno. Fakte ni ricevis informojn pri la Balta Ondo. Tio signifas, ke en la novaĉa retejo de la Balta Ondo aperis la dua informilo pri la 25-aj Baltiaj Esperanto-Tagoj, BET 25, kiu okazos la 6-an kaj ĝis la 14-an de julio 2019 en la litova urbo Panevėžys. Kaj al tiu ĉi evento BET 25 jam aliĝis preskaŭ 400 partoprenantoj el 33 landoj. Do, sendube, BET estas tre prestiĝa kaj jam, ni diru, tradicia evento de la esperantistoj en tiu mondoparto. Ni bondeziras al ili kaj invitas la geaŭskultantojn informiĝi en sezonoj.ru 2019. Do, tie vi trovos pliajn informojn pri la evento en Litovio. Kaj jen alia informo tra Esperantujo. Ni ricevis la komunikon, tio estas Eko, sendita el Budapeŝto la 3-an de julion. Ĝin sendis Stefan McGill, vicprezidanto de Universala Esperanto-Asocio. Ĝi estas regula komunikilo sendata al la komitato de UEA, al la sekcioj kaj aktivuloj de la Instruista Ligo de Esperantistoj, al landaj kaj fakaj asocioj, kaj do ili petas al ni ĉiuj diskonigi ĝin. Pro tio mi volas eltiri kelkajn momentojn de tiu ĉi informilo. Unue temas pri tio, ke Esperanto subtenas popularan kulturon. La sepa Eŭropa Kantfestivalo okazis sukcese en la pola kultururbo Vroclavo fine de majo. La krona punkto estis la fina koncerto, kiu altiris publikon de ĉirkaŭ 200 personoj kaj estis salutita de reprezentanto de la vroclava registaro. La aranĝo mem okazis en la impona halo de la Vroclava Filarmonia Orkestro. Kvar ĵurianoj, inkluzive de estrarano de UEA, havis la taskon elekti gajninton el la trideko da konkursantoj, tiel ke dekvino da grupoj povis vidigi kaj aŭdigi sin en la fina koncerto. En la infana-junulara kategorioj estis malpli da konkursantoj ol en antaŭaj jaroj, sekve la ĉefa konkurso okazis inter la ĥorusoj kaj solistoj de la tria aĝo. Tiuj estis aparte ravitaj de la koncertfina prezento de la konata kantisto JOMO, kiu parolas inter multaj lingvoj la polan kaj povas interagi sprite kun pola publiko. Lia repertuaro gajnis entuziasmegan reagon de tiu publiko, ili ĝoje manfrapis kaj kantis eĉ sur la podio. Unike bona kaj rava etoso eĉ kompare kun antaŭaj festivaloj. Do, oni raportas pri tio, ke ĉiu premiito ricevis belajn atestilojn kaj trofeon. Certe ili longe memoros siajn atingon kaj kune kun tio la nocion pri Esperanto. En la provoj oni rajtis prezenti unu nacilingvan kanton kaj unu en Esperanto. En la fina koncerto ĉiu prezentis nur sian oferton de Esperanto. Kaj laste oni raportas, ke la antaŭa tago okazis unutaga simpozio en la Universitato de Vroclavo kun kontribuintoj el Svedio, Germanio, Pollando, Hungario kaj Ukrainio. Do, temas pri tio, ke okazis kultura evento pere de Esperanto. Kaj sekve ni plu raportas al vi la informilo pri tio, ke estis landa agado de UEA en Kamboĝo, tio estas en Azio. Post la naŭa Azia Kongreso en Da Nang, Vjetnamio, la estrarano de UEA respondeca pri la azia agado vizitis Kamboĝon, tio estas sinjoro Lee Yun-ki, kaj li raportis pri la kongreso, ankaŭ ke li vizitis kune kun korea esperantisto Kamboĝon por renkonti tieajn esperantistojn. En la jaro 1993 Kamboĝa Esperanto-Asocio, tio estas KEA, fondiĝis iniciate de sinjoro Chom Choka, kaj onidire milo da civitanoj lernis Esperanton en tiu lingva instituto, kies estro estis tiu sinjoro, sed post lia forlaso la instituto ne plu daŭrigis siajn kursojn. Do, bedaŭrinde kaj espereble ili volas aktivigi tiun agadon en Kamboĝo. Ankaŭ raportas pri la kunveno de Sveda Esperanto-Federacio. Ili faris sian kongreson en Stokholmo de vendredo la 31-a de majo ĝis dimanĉo la 2-a de junio. Laŭ propono de profesoro Christer Kiselman, la organizantoj invitis la prezidantinon de ILEI, Mireille Grosjean, kaj ŝi tie faris prelegojn. Proksimume 40 partoprenantoj aŭdis tri aliajn prelegojn, do entute ses. Okazis ankaŭ ĝenerala kunveno de la Lambda Asocio, plus kantado kaj vizito al la Poŝ-muzeo. Do, temas pri tuta raporto, iomete pli longa, trovebla en la komuniko sendita de sinjoro Stefan McGill. Kaj laste pri Esperantujo ni volas raporti, ke la 1-an de junio okazis la 18-a Moskva Esperanto-Renkontiĝo. Ĝi estis vere internacia, ĉar partoprenis 21 personoj el kvar landoj. La partoprenantaro konsistis ĉefe el spertuloj kaj progresantoj de Esperanto. Dima Sevĉenko kaj Anna Striganova rakontis pri la venontaj someraj Esperanto-renkontiĝoj kaj pri la projekto de Universala Esperanto-Asocio, tio estas reta revuo. Nikolao Gulŝtodt prelegis pri la origino de la vivo sur la tero kaj prezentis du novajn librojn, kaj dume literaturan vesperon riĉigis Valentin Melnikov kaj Anna Striganova. Do, temis pri tre interesa evento kun tre agrabla etoso, kaj fine estis koncerto de Mikaelo Povorin, ankaŭ Aleksander Lebedjev kantis, kaj do, temis pri la plej longa Meroj laŭ raporto de Dima Sevĉenko kaj Anna Striganova. Estimataj geamikoj, estas la momento informiĝi pri la plej gravaj okazintaĵoj de la semajno en Kubo. Kubo ne lasu sin timigi nek apartiĝi de la esencaj kaj urĝaj taskoj. Per oficiala deklaro ĉi-semajne la revolucia registaro de Kubo rifuzis plej energie la anoncitajn regulaĵojn de la usona registaro la pasintan 4-an de junio, per kiu ili plifortigas la ekonomian blokadon altrudatan al la insulo dum 60 jaroj. Tiu ĉi agresa politiko kaŭzis perdojn je pli ol 134 000 milionoj da dolaroj je kurantaj prezoj kaj la sumon de 933 milionoj da dolaroj, konsiderante la depreciĝon de la dolaro fronte al la valoro de oro en la internacia merkato. Tiu ĉi nova eskalado plifortigas la limigojn jam suferatajn de la usonaj civitanoj kaj aldonas absolutajn malpermesojn por ŝipoj ĉiuspecaj venantaj de tiu lando kaj tuj ĉesigas la vizitojn de kruzadŝipoj al la insulo. La novaj reguloj estas bazitaj sur novaj pretekstoj kaj kalumnioj, kiuj akuzas Kubon interveni milite en Venezuelo, mensogo kiu estas rifuzita publike kaj konstante de la kuba registaro. Ili alvokas la insulon perfidi siajn principojn, sed tio ne estas opcio, tial ke dum 120 jaroj la kubanoj devis batali por sia sendependeco, alfrontante hegemoniajn ambiciojn de la usonaj registaroj. Kubo ne lasos sin timigi nek apartiĝi de la esencaj kaj urĝaj taskoj de la ekonomia evoluigo kaj konstruado de la socialisma socio. Unuece ni alfrontos ĉiujn defiajn malbonojn. Ili ne sufokos nek haltigos nin, asertas la oficiala deklaro de la kuba revolucio. Rusio subtenos Kubon fronte al la usonaj punoj. Tiel asertis la vicunua ministro Jurij Borisov. Fronte al la novaj usonaj punoj, kiuj limigas la vojaĝojn de grupoj al la kariba lando kaj eksportadon de transportiloj el Usono. La vicunua ministro rusa, Jurij Borisov, esprimis dum kunsido kun la kuba vicprezidanto de la Ministra Konsilantaro, Ricardo Cabrisas, en la rusa ĉefurbo, ke ili donos la bezonatan kontribuon ĉiuspecan. La deklaroj de Borisov, diskonigitaj de la rusa informa agentejo Interfax, efektiviĝis en la sama tago, en kiu Usono anoncis pliajn punojn kontraŭ la kariba lando. Vaŝingtono adoptis tiajn novajn punojn sub la preteksto, ke Havano subtenas la usonajn malamikojn en lokoj kiel Venezuelo kaj Nikaragvo. La rusa ministro taksis la situacion kreitan kiel kompleksa en la kariba insulo pro la limigoj usonaj kaj memorigis la partoprenon de Rusio en pluraj projektoj de energio, metalurgio, infrastrukturo kaj transporto en la insulo. Li memorigis, ke la du landoj estas ligitaj per tradiciaj rilatoj de amikeco, kaj Kubo estas konsiderata kiel esenca partnero de Rusio en la regiono latinamerika kaj karibia. Cabrisas, siaflanke, esprimis sian kontenton pro la kreskoj de la komercaj interŝanĝoj inter ambaŭ landoj kaj ankaŭ taksis la rilatojn kiel strategiaj. Kaj jen punktofino pri novaĵoj de la semajno en Kubo. Kaj jen la fino. Kun granda plezuro laboris por vi nia sonteknikisto Alejandro García, nia redaktorino Maritza Gutiérrez, ĉe la mikrofono Ariadna García kaj mi, Mario Ruiz Carel. Ĝis la reaŭdo. Ĝis baldaŭ.